Fáilte bhfuil chuid ráinit a bhí híl. An bí chaim díost. Fása sé a marolad. Ó tá im hir a bhí híl agus bai. Ní ran na hentí baiáteach sin a gobad tá. Agus bégan go dochtú ráil agus chuide bhád níos láidir a thuirte. Tá dochtúí máin seo cholín. An bí chaim díost. Tásúlam go fiarite. Ach nach mar go bheith a braharb híl. Kevin sin óire? Vanessa bhí anna feidir. Vanessa nach ceúirtí héna agus fion créú dé. Tá siad go maith híle, pácaile bhí siad srí, tá siad a garústeach an áras an nó. Áras an nó? Dús me le feidir go méid go de casúil agus cóna be chuirte. Tá se bháid tu go mé cinnte agus métá deasar. Cá déidir thul go bhine sin créú. Dí bhín cá feidir. Achan sin bháid maiim se be tú fáí le taon. Óra tá mi sé ceacail thór feidir, nach chud séir agus cólína choladar am teo. A tá anúach. Ní le nach faoin se feidir. Tá se antáhacht go gonne muid déanghil le Vanessa agus le fi éonhacht. Tá be se go hána a leis go dtí firíí créúí. Roiite bhil, slá mar sin. Slán feidir. Sefuide bhharnaí, sfar gnóme agus tá sam faoin rudiise. Well, Daniel, is bang gnóme se agus tá sams faoin rudiise chomá. Ein tíim se le Bernie, níor cheart preis na deice de léadú. Ní le Samus. Ein tíim le Daniel. Cinnte, má bhaid mit preis an dicéad, éidir le bhád níos mó go bhíal. Seafaid, cáiliimiid airigad me Íslinn meid preis. Ní seafaid de binne se. Cháilinaí, ní fiúgan a bheith gargann své chuir mis chun bhóta. Duna be tá bháir lábhas was. Right. Sin é mar sin. Cruniúnú cóisiir tarsúlan teagaí be. Brianna, sí a bobposta, chuim se choach a bheith tamil. Ra síos nar bheits a cruniú háart. Brianna bhean, pub a tamad réchan te níos siopa axfem. Dúirt me go ra síos nar bheits mar ré an seo. Se chuid Sarah, bích briscad. Tá seans go me se seogar a ra fe písa. Cunne bhfuil méad má fearr. Tá bog cinnte am le seaachtain, agus ní me an tádiche. Tá bog goil háart a ráid. Agus ná a bles, hebig an duine arine troilhfuir an isce. Berún danstan na ré, tá go leor le plé agan. Hello? Bhfuil an náid ar leid seo? Hai. Tá má wacatan. Ó ne. Bhfuil ar de gart? Rug méid a tamáid ro sciop agus ní roi cheadannas leis. Thug sé seola seo amach níor me cinnte rinne sé níos ní gom nó nárinnes. Ó, Jins, Tanya je het is tír channels, chans na dúg sé fáidir gur se gáil rágáasta. Tá má bíire. Ceach leor mar sin. Ach tá ag mé ráfuint a pína se galir de cheadannas. Tás agus gur maithí go dúna, Hargent. Na habide. Slán agaí. Sláin. Úna? Ní ma dúla a Harbhí? Me dar se náam gom cuiirte Lordart. Goldmine atá na haicaí leid. Goldmine. Nach rúf me le tá? Fe plehuiit dúirtir. Díh. Úna gan na gúna. Seachan in níar a táda le éanaar fhí se mar níl éanaar le trost. Na chola sama. Il duna be le trosla tainehá. Den bachas ag Angela fhí senis, bach sí hénig ar a lán leid. Cogar, pápa héin agus ní chlu se bhaim sehaach. Níl a pápa héin le trost. Ó mai sanni. Á. Dúna me nín let feidir, nín mór an cumid bíchsad. Os be go dochar óhaid líra. Stecha go handan na haachtacht, seas go chamórsnúla sa. Sna mágan teas chuidir be? Sé mas be? Sé ní mar éis bheiste breanúid. Agus ceachfuil cólín. Ó, fearra le nach níoch í codaltán do chróníach sin, ach ní se le choí bh hémas. Tá ní, nach mód a deú víidir go leis go dín seinteach sin chorp. Dí sa lochtúir seinteach, cam se tú scóla chaid na bécha mór be chaimiist. Go te séra, bhíúna fánach linne. Tá go. Hat is a bhil. Na cuma deitse. Mín pálín mar sin leat sa. Jóla. Ní bhín dear leis na bilí riamh, ha? Ó, féach. Bhar ró sé.
nach Rosa hart. Yeah, but rá, agus lomsa. So, you know, Jacqueline I Django let o hen rá. Dad, cé mé dúr a chas mar rálat. Ní me gur látar sin ní smó, oké? Okay, ní rá anna ceist. Agus bhfuil mór míláiste hen. Tá sé cinál déir nín seansa beag mat anna dhéanana beag ní sír ná sin amach. Right, gur mátar anas. Tás ceart leorhfuil. An tas ícin bilí fáin chefe. Má tá gluch gahan le díana dám sira agus ar de fón hain. Bro, nearmach cuairtú bhean nó le amach a DJ. Well, is le gó an chefe bháin tá fónse. Tuir tú tíú cafe om le de heileges. Céidir an gúil tú cuairtú bhein le gal DJ áil caiise bhil tú de go ba. Réanta, Tás á tain. Seansa binis go nágra disco leir go dháilú go cholín agus go hémas. Ba chum am rins gona hort. Fair play. Nach iad go leidin is severni. Tá ceadar is fátein, agus be gardí leis ar fáil go mai. Sin chuil háir tepain. Sílim go bé. Ó tá bomar me héir an éta me se fannacht. Agus ce fin rinneú? Well, tá trééis goil trí an príomh foiintín sin le Angela. Agus tá ceadhan is fáte bhfuil? Tá, fléisi hanrod lumsa séra. Tá má cin scoil Jeffrey rúna. Bete go bhfuil si casta le ferteas an teach. Ó go leis cal run charmbad, cúil tú hína agus a cígur ó cealaí gal mála chéile. Sin níl muid ná buil orain, agus seachan amachtas sa scapa ráflaí mar sin nach nerid. Tá sé sát dechar búla le fér desan na leihananta seo. Má buad a fusin. A tá cear go leor, slán a gínis. Sléin. Oh, hi Declan. Cé chuil tú? Gur má. Búfút? Ní hífit, gur má. Second bháin, bhí me gléach ar lilín ar ball agus tá sé cíntra go le dangóil le arbar le gléach mar má sé dá le. Ní lilíon hart fi láir. Tá sí sasna. Tá sí fanach le ddrifar lei. Ach chuid angatá síl, siar a thugáin ar thugrainn siad. Cén mé sí ras. Níl sam, ní mé cinnte. Go leis ceil tá cinál Jeffar. Lá má haí. Sé sin eisteach nach ra? Gus ní fáidir níos tá mis ráile go mé neir aige degann sa gití sin agus go bhéta mu tosaí ar teach nó. Agus ní ferach tána bhuachail báide tá mis ráile túra mis éire chuid an nóir sin. Agus ní bheith tréid ná glóna achranaidir an hún swaide smúd beir íst. A gluisin tú sin agus tucha tú seo. Cimre ar do wintir tá mis ráile. Ceir do hála. Cuinnig go lá. Ceir a tálú churbe.
Daniel? Ja, ce choil tú? Ó, tá mis tá. Níos blaáil do mostar an tin hánig tú be. Ja, hannig me níos le go bhecinn céideach an cuistaí ar san. Right. Ar mes lua. Mór tína go dánig sé slána sa charbe. Ja. Tá me cinint go mé sémas agus cólín buochid. Dín mynd i siw wad níos ásta, gamach mynd nána teach a hógeal ar ístúb. Al maid. Good day, Angela. Go mai agad na tú tá maith te. Conal, thug sé cuairte lerim. Na deis. Mar an táma ce cuairte ar a teanine. Well, tá deis cí le gom deit. Par má mac bhfuil úne singilte. Tar íirih? Go dtíon dahirta sinna má? Na bacla go dtíon dahhar má, a go títa tú go léanú fa tú danis nar a tééis agad. Go dtí be cheartú inú? Na habarlam bhfuil John Joe Daly gurí fateal am ré. Dwar mu chance bí gom léiche? Wel fwy chance níos fér agad a gara cymanseart ar ti. Bryd go le ceartú gud? Bí cheart a ti hala siop a drat, agus capla léni úr i chean ar ti. Níl mai anam san reich seag dí canat é dída. Ach, da jo cahas a lom. Gdi? A fe hebal drwy'n jazz a ffacw níl sig ma John Joe. Angela le da hal. Oh, all right. A bywyd ych her dy visa lad. I'r sewl banner doi eto. Wel ys y tio, ni'r dy lihed la fwyl yr grym y doi. Ha. Is cosol gyda allergic reaction ega don na antibiotics nua? Cyrta sy'n gytira chochtwr. Wel, cael mei nis mau sgrwda hy i enf. Ach, to sé scontwrt nachwyl. Ba ys ag nis ffer nor atá na sgrwda hy ar fad dienta. Chwala tú fwy deisci a fálín. Toscail? Se, tá sí tarach. Na riire? Tá. Wel, cóhortachas. Gur mína mad. Ca sé go lách sa dánart. Tá me cíns go lechas a dánar bhíal ar récha má. Tá sé Harbheith sásta faoi. Bhfuil se socrí a bhí fós cen tainna betáis be thuúte ar báiste. Wel, níl is an fós an carín na buchar tá an. Wel, tú súla paiste fólí. Tá sí. Cógur deas. Gur mahad, Angela. Stoi gur bhhail at Calín beg. Wel, fe me sásta le carín na buchar. Bochail, bheits míhall gur. Well, in is ní éon smachta den ar na rúdi sin, na bhfuil le ceart am a fálaí. Tá, Hera. Wel, cael me imachta. Fe me cael lyfr eist. Wel, yw chiap me rif gymach yn virtue yn trial post y backup. Ac ti na mew? Na bod siad gymor yn gre? O, ta samach. Na chwyd si cyn i rohan chyn post y feca. Wel, ti gyn si hyn a chwyd si mol na hwyg yn ysmw. A na wel mre abol da paist i fecw, agos iats na cigad i fiwyn. Ja, ach, ta nis mwyd dan siar gys leis na chwyl. Ar yw fiw ffadan. A ta cwrsi leis o bwad ni sfer sy'n lai tan yw'n. Wel, dietra se fe contwrtioch os laint y mars yn hyn. Se, dietrach se fe contwrtioch. Ach, sians gwr comel am i hol fi sin. Nil waiach post. Ní ra me ag éir go mech is ag an maile fao cho luas seo. Hé me gur a rina le trost. Wel, be nach a rina ar fada tan filian. A fat sam gyda'n is mis go fedra. Fi hall. I know, ta sam, ta brónarum. Sga go meis ag yw gwyn bi hyn se, sgarsin. Tá seci. Cyn i me gael narin si cogardachas let. Rinne? Fi si cho ri meidig le dyn ar behila. O, ni hjartam som a chlab mór osgalt ni hjartin. Gan stór, tan brónarum. Tá du ceart. Fech ar an gyn siat a gini orikins. Ar enos, tá rúna mo hennis agus nefyd yn antada i anna fwy. Níl stoi. Brenna, ma si btíochtteach an seo níos múbíoch mes ag ar methe agus ar gefé leir de. Ní cúis gáí bethe, Brenna breisiach a díontagaí. Nis mór chun teidir le áardú. Nís mála tá se. Tá brón an bharnaí, ní cheart an leach meí. Á, tá miú be bheits a cup. Fágiad díana am héine. Gramad. Gepart. Wel, o'i me go fiúgat me chain opred an seo chumsa. As dain nach chuil an tsein saman is. Wel, ní me cuatúin den fiúir.
Bhfuil déit neach is srís na bheit gnách. Mó cin nach tú babysit an rud kins. Sná smoine. Má taine test áit le ort goibh ní bhar tak lechar. Bach se sníach. Dúna bheit sos go posters be man aniad chroch sos chugs an siúd. Bach se snáha sa mé cin gohí túneart obaras. Bernie, Se? mar se ceir a groch an cup can sos teo. Bach se an tal. Nes tú máile sé bhch teach nóób. Pálas a bheits hacab na is muidir réileb, be na sin airgad bailí anhób, agus be coppla pí an rób hain freisin. Agus sinna ché tú cehába é mar a me sláin teach. Ar cefannach meach marrábáin. Brena dút me lom gomecht tú teachta go gruniú. Céfar ús tú a sin? A bhide, nach chuil teach a mágat go leir goiste agus cúna húst. Ní me se go le é hoiste. Ach bleanna stór, duna se mágat go máth agus fud cin tíana. Céfar ús tú lepa an dáslam haine tá sa. Cem fá, hanú híl me se go me chríime dart cúna hú go chóín agus go hémas. Gus tá me gar a cúna hóirteob, ní hinna tá chorberm. Bhil díar me le mar sin nach me tú teachta go gruniú. No hábaid muis. Ótas go tú a bhéil mór is stoi go ga me choir. Ní me gar go gap muintir bháile chanir nach chun me gar a chair a hórt. Mí na blian cybiasta dy geri. Oedd y gen ti? Ní ví trobla ti bíam. Ach, caim a lortla fy siort hús. Fannach ty teach sé henne? Nyr fai by bíam na wal? Wel, fach míle fáilte rút chun í recha. Ní an spás ein. Tá meach spás ein I bheith é naibán. Ja, en siwm bag fi ag dilyn nhw, sad rwy'n i mefi ciogus. Ní se color y gawtio fe misa. Hogl is fan at na hamrisa. Ach, níad a heomrasa ach leap a bháin. Tá má le cálatas a chargum. Wel, stoi go drec ac lor, masha. Balifer, dyma ffyrwi actif. Pauline, oedd rhaid ffos. O, gymleisgeir, tá cynna na Daniel. Caim sy'n ma hyn y mat. Rhys ti fi hel, gyda ced ma higwyd. Right, ta mi dy ffordd rwyd. Eist, sio har y tŷ. Ta job bygled yn y mogymsa. Tá an talamh sin le díal ach bhhain chuid gan é cheannacht. Tá mwyn ti'n janta sus gam fwy? Ní léon wa hán. Níl sé zón le tethe thógáil ar nó tada, agus fiú dá meach, ní léon bhealachas teach ón móthar go dtí an talamh sin. Bheith ar talamh atá thart timpeall ar cheannacht agus well, níl an talamh sin le díal. Tá mé an bhuiocht díad as mé chur an neolalas, Pauline. Ach, bháil an bit a chuiristeach mar sin hain. Ceir go leor mar sin. Si do chu deargad hain é ach bhís le in seatram cén fágó de go cheannacht. Tá an síime go me gcuimhnú an dúlar. Mair. Wel, Angela, wrth y jogger cartw, ni'n offi heb i'r dad ysdi Angela yma. Hello. Helo. Ag falini da he, gata ma, da lebre he. Ag malam John Jola coachila mar golshad hart van veid hian. Ai, na síla ta forest I codan y dini. Ní sam dainach sé le taigh dá sé macrota sa trí le brontanas. Well, rud no bolas ige, ní chor sé hai. Múrnis. Red. Lig me sí sé hir. Nar is mó hesta mo chónahain, níor men sin den ai. Lig tú cholín. Lig me ag sná habar nar lig. Ní mór an go híre hair me. Y dag o hwys y sian chrô lofu sin fan ar y tio achwyr. Ach, na chwlas ag a síl mór. Na féidir táda inseach go hémas. Ní ro neart a bed sydd. Fi neart amser. Nar fi mis yn grwchos. Ag sy'n y drawlos hol y leads ceo go wael am agos o gair am. Seamus? Wel, ní mór an gael tú nána i an nis choed e felach. Bawr ti gael y wael agos dy sgilig. Y wael? Níl me sy'n corri as y nocio. Dar darlu chafla so. Agus gan mai ben Sean I wain go joch ma henne. Fos go má cén caint a gistad. Ní gáit ar orms. Mw se chos hol ar sin, Owen? Gáit sem góil. So gyd gwneud na fwy.
Níl sam, tá sam gur máile méocht. Níl sam máile mé an gaiisina, bhfuil sad? Níl bell goháin leat amach mar sin. Íúach chuid. Ní cháil fear bhís na choíomh deisiad? Níl sam, ní se héas go sin. Tá aine mar rionna le fád an lá. Rionna? Ó sí rionna caiint agusted? Cuine síos do chlór, go ná? Sí, cé heile? Ó, cheap mis go bín cailín mús mus go díte le na chi le ham sa glob. Ai sin? Ja, mus. Rionna? Bhain ní sam go líonna sinach, ach tá sam mar doháin, right? Mé deochalinn sin agaí orm sa mar díra. Fair play, be ceanna le go sinamsa. Ní bheith amsa mar sa, bhain ní má fáil mór an sása góis go réanas. Góis, cai sin nach chuil uachtád a níos tíide ad. Marathon na haig. Dúirdre a gceiste. An ús go duine cinn choráteach sú bheith camach deach na neisce. Ó sé ní bheith chura go brach. Right, tá cumágaí esta, Bhí mé gur ló le tún gafi sin. Aber le? Bhil beidir go cheartaite lálumm sa dasach, mas aber bhíhairt. Ní mar cuatú é bhráíre an na gar a bheith bhí me. Ní bheith annach fra tamí. So, há déit nuair hís nachta bhfuil. Hot date? Yeah. Tá sa gléis an Rolanta? Na mím sa gléiste go deas a gcónaí. Sin 3 euro seascaile a hall. Gur maigad? Cailín deasí réile sin, Hóla nóhéin agus meice caiintin sin ónis ní cúlaisteach bhí me tá mar sin ílánach go réidir me caiintse begus. Ach mata tú gur a lást faoi am be ní Barlam gan láir le bhí dí mar sin más go leat. Ach mata tú gur a lást faoi. Well, se go mágam sa le leis a gobit. Ní líon an caiint pintaí. Ach mata tú gur a lást faoi am be tá sa tain. Tígan taigín. Jason, hi. Hey. Chuig men sin na tainú sé go méidir gra coolad wet. Well, nach tú bhí míoch fú. Ceach dit an amach rinas. Ach Jessie eich le duine ar chohíis le héin. Ja, mis ik het heen. Burgums fik mocht. Niet meer erg te lang wa. Á níl an bóg sin fós cráscuid sin bhfuil? No, níl. Sin is cín tarm. Bhá an de bug sin is de pilíúg Declan rom. Declan. Declan. Vince, nátasa. Well, she's not beag an nóratá ar fanach tartan seo, huh? Wat tá se gal bhehart, ní bhgad se glacalis. Gus réan is stochtú maithe. Go chosanta táta. Níl amach rá go méid se hart, gus ní bhgad se glacalis agus boga a rá. Hé, sí má iní. Agus céile táchaní a chosant mar an dhéana misé. Is ban ógaí. Ní tú bheith níam láhann sa gúnaí. All right, níl mé géirí a bheith gargónt. Tá mé géirí a háceocht. Ní mu a gargónt. Aflé Thomas. Gus réan os tá go mágad ar me takeíocht chuit. Right, bhfuil fá doctor eile mar sin. Ach, choirle nach bhile taine tá mis. Bhilm sé bhile tréíonn chud crán, ceart bhí hémas an seo. Well, ní bheith mór an má grúna behannad, má bhíon tú mar a chealcáilta. Brenna, mas sa stechan seo is a tar a teachran neáinnig tusa. Bí gimocht leat, tá mis a ráilet. Níl mis a dhéaran teagas, níl sémas dhéarachan ar a tá mé cinnte. Well, sin am a bhuichas friade. Héis sin nearna me go téin agus go hémas. Cred leatan is, dín me gram agat ar is bíchasad. Hólín. Níl mis go le náite be bíchasad. Hólín, tá sé teachta géin. Hémas, híl me gur a tú dealaí leat bhainú aici. Gwrn sé bhechas sásta chéanna dhéimi. Ne bheith géisteach sin bersteagi sglafuch dyn i chéidir. Ych o tari yna. Tú fáir mí for nachfuil. Go dtí le geiste go? Ok, na ha bertallum. Ach te pó an John. Is mar lún sein 80 retro. Tá a siú an na seaachtaí.